Tamacahut Aɣyul n wureɣ. Aḥric wis sin. Afulay mazal ittkemmil deg wawal-is. Inna-k ṭṭfen-iyi-d deg ufus, wwin-iyi-d ɣer umraḥ n ssuq, dinna i ferrun lexṣum sɛeddayen deg ccreɛ. D acu kan, lɣaci d-iḥḍren dinna ur sen-yeɛjib ara umkan-nni. Ṭṭfen deg wawal-nsen lammi i d-wwin ay sɛeddin deg ccreɛ deg umezgun n temdint, imi qqaren s tefransist l'amphithéâtre. Iwacu? Lxaṭer amezgun-agi yesɛa ttawil, yesɛa tiṣeddarin anda ara qqimen yan i d-iḥḍren ad ferrjen. Xerṣum ččurent-d imir tṣeddarin-nni d lɣaci. Ulac anda ara issers yiwen aṭar-is, armi llan wid iqqimen f iɣerban, ulin f leṣwar. Dɣa yessawel-d yiwen deg-sen, immar-d fell-i s uqemmuc-is. Inna-k d kečč ay yenɣan tlata tmegṛaḍ yernu ur xdimen acemma. Mi d-tṣaḥ imir nekk i tmeslayt i wakken ara ḥaddeɣ f iman-iw, fsin ifadden-iw, ɛerqen-iyi imeslayen, ur ẓriɣ d acu ara d-iniɣ, rriɣ-tt imir i lweɛd imeṭṭi. Ttxemmimeɣ d yiman-iw f tmeslayt n medden ur nettfaka fell-i, f txeṣṣart-ayi tameqqrant i xedmeɣ deg tmurt n medden. Iɛedda kra n cwiṭ kan akken, sɛiɣ-d kra n wafud i wakken ara d-ssiwleɣ ad ḥaddeɣ f iman-iw. Nniɣ-as a sidi lqaḍi, tedduɣ-d ad d-uɣaleɣ s axxam, imi dɣa yewwi-d lḥal d iḍ, teɣli-d talast d ṭṭlam ur sekkdeɣ acemma, walaɣ-d lexyal n tlata iterrasen ɣer tewwurt. Luɛaɣ-asen ad wexxren ssinna gguman, simmal ay ttɛeyyiḍeɣ fell-asen ay d-ttqerriben ɣer ɣur-i, ad k-d-iniɣ tidet a sidi lqaḍi, ugadeɣ-ten imir ttɣileɣ-ten d imukar. Ɛeddaɣ imir snesreɣ-d asekkin-iw ad ḥaddeɣ f iman-iw. Nniɣ-as deg wul-iw ihi d nekk ara ken-izwiren ad ken-nɣeɣ qbel ay tenɣem. Ttekkaɣ imir fell-asen nɣiɣ-ten i tlata. Afulay mazal iḥekku-d ittkemmil deg tmeslayt-is. Nniɣ-as akken kan i d-fukeɣ awal-iw zdat lqaḍi, lɣaci-nni merra ṭṭerṭqen s taḍsa gguman akk ad ssusmen. Nekk imir qqimeɣ wehmeɣ d acu d akka. Ittbin-id ayen yeḍran yid-i ulac deg-s taḍsa. Axi, ur ɣ-icqa ara. Xerṣum teffeɣ-d yiwet n tmeṭṭut gar lɣaci-nni, teɣli f tlata lmeyytin-nni imi d-llan taduli tettɣewwit fell-asen tettettru. Teṭṭal-d imir ɣer lqaḍi-nni, tenna-yas ur tettqil ara a sidi lqaḍi, ur t-reḥḥem ara. Ayen ixdem ad t-ixelleṣ. Tebren-d imir ɣer ɣur-i, tenna-k kkes-asen taduli tura i lmeyytin-agi. Ilaq yan iḥeḍren dayi merra ad ẓren d acu i txedmeḍ. Nekk imir ggumaɣ ad s-aɣeɣ awal, ugadeɣ, tebda-yi-d tergagit. Iɛessasen-nni deffir-iw ɛeyḍen-d fell-i, demmren-iyi-d, nnan-iyi-d ruḥ kkes-asen taduli ma ulac terwi fell-ak. Mi ẓriɣ ulac tarewla, unzeɣ neɣ qerrbeɣ ɣer lmeyytin-nni, kkseɣ-asen taduli, ufiɣ a ziɣ mačči d imdanen. A ziɣ d tiknarin, d tipupilin xedmen-tent s uceṭṭiḍ nekk ttɣileɣ d imdanen. Lɣaci ḥeḍren din imir merra-nsen ɣlin ɣer lqaɛa, wezzɛen s taḍsa, gguman akk ad ḥebsen. Ikker-d imir Milu gar-asen, yeṭṭef-iyi-d afus, yerra-yi-d ɣer uxxam. Nekk imir ṭṭren fell-i leḥwayeǧ n nneḥcama, yuɣal wudem-iw d azeggaɣ. Sḥulfaɣ i yiman-iw ur swiɣ taqeffalt. Armi d-newweḍ ɣer uxxam, yessefhem-iyi-d imir Milu d acu yeḍran. A ziɣ imezdaɣ n temdint-nni n Paṭi sɛan yiwet n tfaska n taḍsa, xeddmen-tt yiwet n tikkelt seg useggas, mi ara ẓren yiwen yusa-d d aberrani, ttmesxiren fell-as. Arma d taggara, ad s-fken arraz, ad s-d-bnun deg ssuq asebdad neɣ lmeṣnuɛ f ṣṣifa-s. Akka i teḍra yid-i. Aruḥ, armi tɛedda kra n teswiɛt, yersa-d lxaṭer-iw, tuɣ Milu akked tmeṭṭut-is uɣalen ɣer yiṭes. Attaya Futis tusa-d ɣer ɣur-i s tuffra, tessutur-d deg-i ad s-surfeɣ, ad s-samḥeɣ. Nniɣ-as ɣef wacu ara m-surfeɣ? Tenna-k suref-iyi kan ay afulay, ayen yeḍran yid-k merra deg yiḍ-ayini d nekk ay d ssebba. Lameɛna k-ggalleɣ aḥeqq iyucen. Iyucen, lmeɛna-s d rrbubat s wacu ay ttamnen di lawan-nni. Aḥeqq iyucen ur k-ttɛemmdeɣ. Lemmi teẓra wehmeɣ, nɛaǧabeɣ, ur fhimeɣ acemma, tɛedda tessefhem-iyi-d. Tenna-yi-d a ziɣ-nni d lalla-s Banfli, tameṭṭut n Milu, deg wussan iɛeddan teẓra-d yiwen ilemẓi meskin acek-it d ucbiḥ, tebɣa ad tseḥḥer-it, ad tessexdem-it. Tɛedda tweṣṣa taklit-is ay Futis, tceggeɛ-itt ad s-tawi kra n wanzaḍen-is i wakken ara tseḥḥer-it ad yuɣal ad itezzi ɣer tewwurt-is. Dɣa Futis imi ur tufi ara ttawil amek ara s-tawi anzaḍen i ilemẓi-yi, tɛedda-d zdat yiwet n tḥanut n win iznuzun iceṭṭiḍen. Isbedd-d akken kra n teknarin neɣ n tpupilin, isels-asent-id iceṭṭiḍen-nni. Futis imir tegra afus-is s tuffra, tessenčew-d kra n wanzaḍen deg-sen, tewwi-yas-ten-d. Tameṭṭut n Milu Banfli imir, mi s-tɛell ssḥur i wanzaḍen-nni, atenta imir teknarin-nni, tpupilin-nni, d nutenti i d-yusan ɣer tewwurt. Afulay mi tent-id-yufa din ɣer tewwurt akken deg ṭṭlam ur tent-iɛqil ara, iṭer imir wayen iṭran. Afulay yettkemmil deg wawal-is. Yenna-yas imi sliɣ tadyant-agi sɣur Futis, furṣeɣ imir tagnit, nniɣ-as-d i Futis ayen yellan deg wul-iw. Nniɣ-as ttxil-m a Futis, efk-iyi tagnit i wakken ara waliɣ lalla-m amek tettseḥḥir. Bɣiɣ ad lemdeɣ ssḥur, ad tt-ẓreɣ s wallen-iw. Futis imir tweɛɛed-it, tenna-yas aweqt i ufiɣ tagnit, ufiɣ ttawil ad k-d-iniɣ. Inna-k ufulay dɣa Futis teṭṭef deg wawal-is. Ɛeddan kra wussan kan akka, atta tuzzel-d ɣer ɣur-i, tenna-k ɣiwel yya-d ad twaliḍ lalla amek ara terr iman-is d agṭiṭ. Tettnadi ɣef yiwen d ilemẓi ad tesseḥr-it, ittili deg yiwet n tmurt ibeɛden, dɣa tettheyyi-d tura iman-is i wakken ara terr iman-is d agṭiṭ ad tesrifi ar ɣur-s. Faṛes tagnit meqqar ad twaliḍ amek ara texdem. Ihi armi d lawan uɣelluy n yiṭij, tetteɣlay-d talast, ṭṭlam, d winna i beɣɣunt tseḥḥarin. Nruja alammi d-nwala lalla-s Banfli tuli ɣer texxamt-is i d-izgan deg wannag ufella, neɣ l'étage ufella, temdel-d tawwurt deffir-s. Nekkni imir neṭṭfer-itt-id, ssejbaweɣ-as-d deg umǧux-nni n tewwurt. Walaɣ-d akk ayen texdem imir. Dɣa tekkes iceṭṭiḍen i feɛrur-is, tira ufniq illan deg texxamt-is, teddem-d yiwet n tqerɛet amzun d zzit, tedhen s-yes merra tafekka-s neɣ lǧetta-s. Armi tfuk, terra taqerɛet-nni ɣer umkan-is, teṭleq iɣallen-is. Taswiɛt kan tettnebdal ṣṣifa-s kra kra, kra kra, armi tuɣal d tayṭiṭ, tekka deg ṭṭaq tesrafeg deg yigenni. Nekk imir wehmeɣ ur yeqqim ucemma, ur umineɣ ara ayen ẓrant wallen-iw. Tecɛel imir deg-i, nniɣ-as: "Ttxil-m, ttxil-m a Futis tura, kemmi teẓriḍ ansi ara tekkeḍ ad tkecmeḍ ɣer texxamt-nni, ttxil-m awi-yi-d ttawil-nni texdem akkenni." Ihi nekki uɣaleɣ-d ɣer texxamt-iw, Futis tṭebber aqerruy-is alammi tekcem ɣer texxamt-nni n lalla-s, tuker-as-d yiwet n tqerɛet deg ufniq-nni, tewwi-yi-t-id armi d taxxamt-iw. Ssufɣeɣ-d Futis imir syenna, kkseɣ iceṭṭiḍen-iw, ddmeɣ taqerɛet-nni, dehneɣ s-yes tafekka-w, deg ucekkuḥ uqerruy-iw almi d lqaɛ uṭar-iw. Beddeɣ imir ɣer lemri, smuquleɣ deg iman-iw d acu ara yeḍrun yid-i. Dɣa bac ad waliɣ tteffɣen-d deg-i wafriwen, aswiɛt tteffɣen-d maḍi wanẓaden d iberkanen deg uglim-iw. Simmal ay ttrajuɣ, ccɛer-nni neɣ anẓaden-nni, simmal ay d-ttnernun ay d-yemmun armi d-kkan merra tafekka-w. Oh, d acu d wayi? Muqleɣ-d ɣer iḍuḍan-iw kan, walaɣ-ten ttminṭaṭen, ttuɣalen-d d tifenza, aɛrur-iw ikennu, udem-iw ittimɣur ittikmil kra kra. Alujab-iw ɣer taggara mi muqleɣ ɣer lemri, ufiɣ-d iman-iw uɣaleɣ-d swaswa d aɣyul. S imeẓẓuɣen ɣezzifen d uzeḥḥaf d rebɛa iṭarren s leḥwafer. Armi tessejba Futis kan fell-i, tufa-yi-d akken d aɣyul, tin tedhec bedden-as waman. Tuggad, tɛudd ad tettru. Teqqar-as: "Ayu, yemma, d acu xedmeɣ? Suref-iyi, d leɣlaṭ i ɣelṭeɣ. Ziɣ mačči d aɛeqqar-nni i k-d-fkiɣ, d wayeḍ. Lameɛna ur ttaggad ara. Illa yiwen n zzey n teḥcict neɣ yimɣan, ad k-t-id-fkeɣ ad teččeḍ kan, ad tuɣaleḍ d amdan akken telliḍ. D acu kan, ṣber ar d-yali wass, ad k-d-qellbeɣ imɣan-nni i tafat, tura ur sekkdeɣ ara, d ṭṭlam." Nekk imir yuli-yi-d ufeqqiɛ annect-ilat, heyyaɣ-d lḥafer-iw. Drus kan tilaq ttekkaɣ fell-as ṣṣek ɣer tlemmast n wul, tilaq nɣiɣ-tt wwiɣ leɛmer-is. Lameɛna mi d-mmektaɣ belli d nettat kan i yessnen taḥcict-nni neɣ imɣi-nni ara yessujin ay d-irren akken i lliɣ, ṭṭfeɣ deg iman-iw, uɣaleɣ-d ɣer leɛqel-iw, fkiɣ-d iman-iw tezzuɣer-iyi ɣer waddaynin, anda i ufiɣ yakan yettwaqqen uɛudiw-iw akked weɣyul n Milu s idis n Futis. Iḍ-nni mazal-it ɣezzif kemmil, igguma ad ifak fell-i. Akken kan i d-sɛeddaɣ kra n tnafa yiḍes, sliɣ-d i leɛyaḍ annect-ilat ɣer tewwurt n berra, ttɛeyyiḍen: "Imukar, imukar!" Tekcem-d imir terbaɛt imukar ɣer wexxam, ayen fac i tersa tiṭ-nsen ddmen-tt, ur ǧǧin aqeccuc. Mi d-ssejban ɣer waddaynin, ufan-iyi-d nekki d uɛudiw-iw akked uɣyul n Milu, dɣa ɛebban-aɣ-d imir kra yellan, lam ur nezmir ad nḥerrek. Ssufɣen-aɣ-d, nehṛen-aɣ-d ɣer berra, serhjen-aɣ s tiyita s usɣar, xedmen zzin-aɣ axeṣṣar, lammi nettazzal ur neɛqil abrid. Mi d-neffeɣ yekfa ubrid n temdint, neṭṭef abrid n lexla. Dɣa nzegger-d i yiɣezrawen d wasif n tregwa, nuli tisawnin idurar d tẓegwa. Nekki dayen ɛyiɣ, ur yeqqim kra, xxaxteɣ, iffeɣ-d yiles-iw. Tedduɣ kan ttxemmimeɣ amek ara d-sellkeɣ iman-iw deg tnexxart-agi. Taswiɛt kan tusa-yi-d tikti. Nniɣ-as ad bruɣ i iman-iw ad ɣliɣ lqaɛa amzun d ayen ur yeqqim kra mmuteɣ. Imukaren imir ad d-asen ɣur-i ay ssekren, ɣas ay sserwun tiɣrit ad ṣebreɣ ala d ayen ɛyan uysen deg-i, ay kksen imir rrefdan-nni i d-ɛebban akken ad tt-ferqen i uɛudiw-iw d uɣyul n Milu. Sin akin ad ruḥen ay d-ǧǧen deg ubrid, ay fken talwit ad thennaɣ. Lameɛna aɣyul n Milu amcum, a ziɣ akken ay ttxemmimeɣ ay yettxemmim, izwar-iyi tikta-yini. Taswiɛt kebbertex, ibra i yiman-is iɣli ɣer lqaɛa, ittnazaɛ iberru-d i tkuft agmi-s. Neggzen-d imir ɣur-s imukar-nni, ṛwan ademmer deg-s ad ikker igguma. Ɣlin fell-as imir s teɣrit, wwet, wwet s rrkel, s usɣar, winna yegguma ad d-iḥerrek, iqqim kan akken. Ɣer taggara, mi ten-terra tmara, kksen-as-d rrefda-nni i weɣyul n Milu, rnan-aɣ-tt-id i nekk d uɛudiw-iw. Ma d aɣyul-nni n Milu, ur t-ǧǧin ara kan akken. Isenser-d ɣur-s yiwen deg imukar-nni ajenwi annect-ilat, ittekka fell-as izla-t s wamek i kemmlen abrid-nsen ruḥen. Dɣa mi d-rnan rrefda-nni-ines, dayen ur yeqqim ucemma. D acu kan, deg tama nniḍen ferḥeɣ imi selkeɣ, tilaq d nekk i yemmezlen deg umkan-is. Ihi d ayen kan i yi-d-irnan afud s wacu i kemmleɣ tiqudimin-iw neɣ tisurifin-iw. Nedda, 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 nkemmel abrid-nneɣ akken s ɛeyyu d taẓayt, armi newweḍ ɣer ifri neɣ ɣer lɣar anda yettilin imukar-nni, ḥebsen-aɣ-d dinna, kksen-aɣ-d taɛkemt-nni taẓayant ɣef uɛrur-nneɣ, s wamek i d-nesgunfu nerra-d anehhit. Ssin akkin, qqnen-aɣ dinna ɣer yimi yifri, ddmen imir ayen i d-ukren akken, rran-t ɣer daxel n yifri neɣ lɣar, tuɣ ttaǧǧan dinna yiwet n temɣart d nettat i sen-ittnawalen, sseqsan-tt d acu i sen-tessewjad d imečči. Kra n teswiɛt kan akka, tennerna-d ɣur-sen terbaɛt nniḍen imukar, qqimen-d ɣer ɣur-sen daɣen, ččan yid-sen, ttmeslayen wagar-asen, dɣa mi ara d-mlalen akka-yi, d tin i d tagnit anida yal yiwen ad d-yeḥku d acu i yexdem i wayen imi yeḥḍer. Iɛedda inṭeq-d yiwen deg ineggura-nni i d-innernan akken, imla-yasen-d tadyant uqerruy-nsen, imḍebber-nsen ameqqran Lamakus amek i yettwaṭṭef. Inna-yasen: "Nruḥ ɣer temdint n Ṭiba i d-izgan zdat Atina, nesteqsa ɣef umerkanti ameqqran akk dinna. Mi ɣ-d-nnan d anwa, nruja armi d-iɣli yiḍ, nruḥ ɣer uxxam-is ad t-naker. Dɣa mi newweḍ ɣer tewwurt-is, nbedd akka kra n cwiṭ dinna, nettxemmim wagar-aneɣ i wakken ara d-naf ttawil ad neldi tawwurt-nni, yiwen ur ɣ-d-isell. D Lamakus i d-yufan ttawil. Tban-as-d yiwet n temǧuxt deg tlemmast n tewwurt-nni, iɛedda irennu-yas deg lehri kra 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 kra, lammi yessaweḍ izmer ad yerr iɣil-is ad d-ildi tawwurt-nni deg tama n daxel. Aziɣ bab uxxam-nni amerkanti-nni yesla-yas-d, mazal ur isax ara s yiṭes. Iddem-d taneccabt neɣ la flèche, iruḥ-d s kra kra ɣer tewwurt-is, lammi d-iẓra iɣil-nni kan, ittekka-yas s tneccabt-nni, issenta-yas seg iɣil-is, yenṭeḍ din ɣer tewwurt-nni, ur izmir ad t-id-ikkes. Yuzzel imir yuli f lqermuḍ, ittɛeyyiḍ iɣar i lǧiran: "A lǧiran iɛzizen, tender tmes deg uxxam-iw! Times! Times! Atan ad ken-ttawiɣ ɣer ixxamen-nwen, ɛawnet-iyi ad tt-nessens!" Lǧiran-nni imir kkren-d akken ma llan amzun d iserdasen. Yal yiwen ansa d-ittazzal, yal yiwen ansa d-ittɛeyyiḍ: "Anda lla-ten? Anda lla-ten? Ṭṭfemt-ten-d! Sqiṭɛem-asen-d! Ur ten-ttaǧǧam ara ad rewlen!" Lamakus mazal yeḥṣel ufus-is deg tewwurt-nni. Yuta yuta, irwez netta amek ara t-id-ikkes, ur izmir ara. Iɛedda inna-yaɣ-d: "Ɣiwlet, gezmet-iyi-d iɣil-iw ad nerwel f iman-nneɣ. Ma yettwaṭṭef yiwen deg-neɣ ad tt-nxelleṣ akken ma nella." Nni-as nɛeddi imir negzem-as-d iɣil-is, yeǧǧa-t din deg tewwurt, nekkni nuzzel-d, nerwel-d, ur ɣ-d-ẓrin ara. Lamakus yewwi-d akken idammen ttzuzuren deg iɣil-is. Nedda, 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 lammi dayen Lamakus ur yezmir ara, aṭas i yessufeɣ deg idammen-is, yufa teḥḍer-d lmut-is. Iɛedda imir issuter-d deg-neɣ i wakken ara t-nneɣ, nekkni ad nsellek imir ad nkemmel abrid-nneɣ. Lameɛna yiwen deg-neɣ ur s-teqqur ad t-ineɣ. Lammi yeẓra akkenni deg-neɣ, iɛedda yesseɣr-itt netta. Iddem-d ajenwi-ines s ufus-is, yessenta-t deg tlemmast n wul-is, din din i yedda rruḥ-is. Ihi mi ifuk umakur-nni yeḥka-d tadyant-is, inṭeq-d umakur nniḍen daɣen, yeḥka-d ula d netta agla-s. Nni-as yiwet n terbaɛt imukar ruḥen ɣer uxxam yiwet n temɣart ad tt-id-akren. Mi kecmen ɣer uxxam-is, yiwen deg imukar-nni yuli ɣer teɛrict neɣ deg uxxam ufella, ittaddam-d iqeccucen-is yiwen yiwen, izelleg-iten-d, iṭeggir-iten deg ṭṭaq ɣer ubrid. Tekker tenṭeq temɣart-nni, nni-as: "Wah a mmi, wah mi tṭeyyreḍ iqeccucen-iw ɣef ufrag n lǧiran-iw." Amakur-nni d nniya, yumen-itt, ittɣil d tidet. Iruḥ ɣer ṭṭaq-nni ad issejbu anda ten-iṭeyyer. Tamɣart-nni teǧǧa-t lammi yekna kan issejbaw deg ṭṭaq-nni, tin tdemmer-it-id deg uɛrur-is, yeɣli-d deg ṭṭaq-nni, ifeqqes deg ufrag, dɣa iferyan n zik-nni ssan s yidɣaɣen d iẓra. Ičča tiyita annect-ilatt, iṣaḥ abrid, idda rruḥ-is, immut. Ma d imdukal-is imir, mi ẓran akken kan ugaden, rewlen. Xersum Afulay ittṣennit kan i tmeslayt imukar-nni acḥal n tedyanin umi d-isla. Inna-yas armi d taggara n yiḍ n wazekku-ya, ffɣen kra imukar, rsan iceṭṭiḍen yesrusan i lexyalat n tebḥirin. Nɛeṭṭalen, ruḥ, ruḥ s wamek i d-uɣalen, wwin-d yid-sen yiwet n teqcict d tameṭṭuft neɣ d tameḥbust. Taqcict-nni meskint yefka-yas Ṛebbi ṣṣifa d tacebḥant, mačči d taqcict kan n menwala. Yerna deg lqecc-is tettbin-d d yelli-s n wabɛaḍ n yimḍebbren imeqqranen neɣ n wabɛaḍ n imerkantiyen iṛwan. Dɣa tedhec, ur s-iqqim kra, meskint deg mi tewweḍ nettat d imeṭṭawen. Zzin-as imir ad s-d-ssersen deg lxaṭer-is, ad s-kksen tugdi-nni, nnan-as: "A yelli ur ttaggad ara, ur m-nxeddem acemma. Asmi ara d-sseqsin imawlan-im fell-am, ad ɣ-d-fken idrimen kan ad m-nserreḥ. D aya ɣef wacu i nettnadi." Taqcict tegguma ad teḥbes imeṭṭawen. Tɛedda akka kra n teswiɛt, tbern-d ɣer temɣart-nni sen-ittnawalen akken, d nettat i d-ǧǧan ad tɛass-itt. Tebɣa ad teṭṭef seg-s, teṭmeɛ deg-s ad tt-id-tsellek seg tnexxart deg wacu i temyar. Tekker imir teḥku-yas-d tadyant-is s lemɣiṭa d imeṭṭawen. Tenna-yas: "I wacu yeɛni i xedmen akka? Ixṭeb-iyi-d mmi-s ɛemmi, ass-a yettwid ad dduɣ d tislit. Taswiɛt atan ddiɣ-d ɣer lɣar imukar." Afulay yettkemmil deg wawal-is. Inna-k tikkelt nniḍen daɣen, Ffɣen deg ifri-nni neɣ deg lɣar-nni kra imukar, wwin-iyi-d yid-sen, zzuɣren-iyi-d, rnan d aɛudiw-iw. Ssawḍen-aɣ almi d yiwen umkan yeffren f usekkud n medden, aziɣ ǧǧan din iqeccucen i d-ukren, ɛebban-aɣ-ten d imir f uɛrur-nneɣ, ttɛebbin kan cennqen, ur ɣ-ḥunnen ara. Ssin akin rran-aɣ-d ɣer yifri-nni. Tuɣ nekki dayen ɛyiɣ, xaxteɣ ur yeqqim ucemma, tedduɣ kan ttemderkalen iṭarren-iw. Ih, mi d-uɣaleɣ d aɣyul ḥṣiɣ d wayi d leqdic-iw. Dɣa deg ubrid mi d-netteddu s tuɣalin, sliɣ-asen i yimukar-nni mi msefhamen ay nɣen mi ara fakeɣ asiweḍ. D acu kan ur ɛlimeɣ ara lweqt ara ifak. Nekki dehceɣ, tedduɣ kan i ddefduf uɛebbuṭ-iw, ttxemmimeɣ amek ara d-sellkeɣ iman-iw. Ihi, lammi d-newweḍ, ssersen f uɛrur-nneɣ ayen i ɣ-d-ɛebban, qqnen-aɣ ɣer yimi n yifri, nekk imir qqimeɣ ttmeslayeɣ akked yiman-iw. Nniɣ-as: "D acu i tettrajuḍ tura ya Fulay? Tettrajuḍ ad k-nɣen?" Taswiɛt kan ibren-iyi-d leɛǧeb-nni, ɣliɣ f umrar-nni s wacu i ttwaqqneɣ akken tteɣẓaẓeɣ-t s iwlan-iw. Ssin akin zentreɣ ayen illan deg tezmert-iw, kemmleɣ-as qerṭeɣ-t-id. Akken kan i tedduɣ ad rewleɣ, teffeɣ-d temɣart-nni tesquṭeɛ-iyi-d ay teṭṭef. Ɛeddaɣ imir berneɣ-as-d s uɛrur kan, tekkaɣ-as ṣekkeɣ yedmaren yiwet n tyita, xebṭeɣ-tt-id, zelgeɣ-tt-id ddaw ubrid. Ṭṭalayeɣ deg-s mi tegrureb deg ukeddar-nni. Accah, ur tuɣal temcumt! Taqcict-nni imir mi tettkel, tuzzel-d ɣer ɣur-i. Nekk sseknaɣ-as terkeb-d f uɛrur-iw kan, uzzleɣ d tarewla seg-s, i wakken ara d-sellkeɣ iman-iw akked teqcict-nni. Xerṣum nekk ttazzaleɣ kan ttṛabaɛeɣ, tin tdeɛɛu i wayyucen i wakken ara tt-sellken, terna tenǧeɛ deg-i i wakken ara rnuɣ ad ɣiwleɣ ad azzleɣ. Ttazzaleɣ, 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 tidiwin ṭṭerricent deg-i, armi newweḍ ɣer temyagert n tlata iberdan. Nekki bɣiɣ ad kemmleɣ deg ubrid n aṣuban, taqcict-nni tebɣa ad yi-tessukk d ubrid nnaṭnin ɣer tama taẓelmaḍt. Lameɛna ur s-uɣeɣ ara awal, lxaṭer abrid-nni ansi tebɣa akken ad yi-tessukk cfiɣ fell-as, ssin i d-ssukken imukaren asmi sen-ttɛebbiɣ akken, ugadeɣ ad ten-naf din daɣen. Bɣiɣ ad tt-id-sfehmeɣ akka-yi, meɛna ur zmireɣ ara. Dayen uɣaleɣ d lmal agugam, ur d-ssawaleɣ ara. Nerwa amqelqel imir nekk yid-s. Nekk ttzentireɣ ad kemmleɣ abrid-iw, nettat tekkat-iyi-d ur yi-teǧǧa ara. Akken, akken almi nesruḥ aṭas n lweqt, taswiɛt kan ɛeddan-d imukar-nni ssinna ẓran-aɣ-d, uzzlen-d imir ɣur-neɣ wejmen-aɣ, rran-aɣ-d almi d ifri-nni ansa d-nerwel akken. Qqnen-aɣ s ssnasel ur nufi amek ara nerwel, msefhamen imir wagar-asen ad ɣ-nɣen di sin, s nekki s teqcict-nni. Qqimeɣ imir ttrajuɣ kan lweqt ara d-yaweḍ lajel-iw. Kra kan akka, atni ɛeddan sin yergazen usan-d kecmen ɣer yifri-nni, udmawen-nsen d imaynuten fell-i, ur ten-ẓriɣ ara deg wayen iɛeddan. Mi kecmen, sellmen f terbaɛt n imukar, nutni steqsan-ten-id. Nnan-as i yiwen deg-sen: "Amek ay teḍra deg uxxam n Milu?" Aziɣ d netta yeǧǧan dinna d abergag, d l'espion, yessawaḍ-asen-d isallen. Nekk akken kan i d-sliɣ i wawal n Milu, sbeddeɣ imeẓẓuɣen-iw ad d-sleɣ. Annect-a yeɛna-yi nezzeh. Argaz-nni yerra-yasen-d, yenna-yas: "Atan tgerrez." Nis lukerṭa-nni tnuker akkenni, rran-tt-id f yiwen wergaz qqaren-as Afulay. Irza-d ɣur-sen d inebgi f kra n wussan. Iqqim la mi yessen akk lesrar n uxxam-nni, yeɛni imir tagnit-nni n wacu i d-nuker akken iḍ-nni kan, netta daɣen yuker ayen i s-yehwan irwel. Ar ass-a mazal ttnadin fell-as ur t-ufin ara. Afulay mazal yettkemmil-d deg wawal-is. Nekk mi d-sliɣ i tmeslayt-nni kan fell-i, rehjeɣ, ččiɣ times. Bɣiɣ ad d-ssiwleɣ ad ten-behdleɣ, ad sen-iniɣ mačči akka i yi-teskiddibem, mmektaɣ-d belli uɣaleɣ d aɣyul deg ugmeɣ ur zmireɣ ad d-ssiwleɣ. Nnan-as i urgaz ay tewwiḍ akka yid-k, wa t-ilan? Inna-yasen: "Wayi d amattar, ufiɣ-t deg ubrid. Wwiɣ-awen-tt-id, ma yehwa-yawen ad tt-id-ternum ɣer terbaɛt-nwen, mi ẓriɣ yeǧhed iwwi-d iman-is, yerna ẓriɣ tarbaɛt-nwen aṭas i s-ineqsen d irgazen, wa yemmut wa yettwaṭṭef. D acu i tennim?" Yeqqel inna-yas i urfiq-nni-ines: "Aha, ḥku-yasen tadyant-ik ad s-slen." Inṭeq imir urfiq-nni-ines issawel-d. Inna-yas: "Ay aytma, nekk ur lliɣ ara d amattar. Asmi lliɣ deg zzman-iw, lliɣ d aqerruy ameqqran n terbaɛt imukar i ken-icban. Asmi nella nettaker, yiwen ur izmir ad d-ibedd deg ubrid-nneɣ ad ɣ-d-iqabel ɣ udmawen-nneɣ. Armi d asmi nɣiɣ imḍebber ameqqran n iɛessasen ugellid, agellid n tmurt imir yerfa. Tettban-as-d tmenɣiwt-nni nɣiɣ akken imḍebber iɛessasen-is d tukktiwin n leqder fell-as. Iceyyeɛ-d imir kra i yesɛa d aɛessas neɣ d aserdas ssuturen fell-aneɣ. Ur neǧǧi tamnaḍt ur nerwil ara ɣur-s. Nɣan merra imdukal-iw anagar i d-ggriɣ nekki. Dɣa rsiɣ taqendurt n tmeṭṭut d kra yeclaḥ kan akka bac ur snesreɣ-d iman-iw ffɣeɣ-d deg temdint-nni. Deg yimir nekk hemmleɣ kan deg iberdan ur ẓriɣ anda tedduɣ almi d-mlaleɣ d umeddakel-a-nwen. Tura ma yehwa-yawen ay ternum ɣer terbaɛt-nwen, qebleɣ ad mmageɣ fell-awen d aqerruy, zemreɣ-as. Tudert-iw akk sɛeddaɣ-tt-id d aqerruy f imukar, ula d baba akken i yella. Dɣa akka i d-yenna umeddakel-nwen, ttuɣ yakan aqerruy-nwen yemmut." Armi ifuk awal-is, Imukar-nni qeblen ad t-id-rnun ɣer terbaɛt-nsen, ad t-rren d aqerruy fell-asen. Isteqsa-ten-d imir ɣef teqcict-nni, nutni mlan-as-d tadyant-is, nnan-as tedda ad terwel, nerra-tt-id deg ubrid, tayi tewi-d ass ad temmet. Ikker irra-yasen-d, nni-as: "Ay aytma, ma tuɣem awal-iw, mačči akka-yi. Nekk ɣur-i tikti nniḍen, ma tessurfem-iyi ad wen-tt-id-iniɣ, ma teɛjeb-awen xedmem-tt, ma ur wen-teɛjib ara xedmet akken i ken-ihwa." Nnan-as: "Aha, ini-d." Inna-yas: "Nekk ad wen-d-iniɣ," nni-as, "deg yiwet n tama tesɛim lḥeqq, tettɣuccam deg-s, tesfeqqiɛ-iken, tebɣim ad tberrdem i wulawen-nwen. Lameɛna amakar ifazen d win ittnadin ɣef lfayda. D acu d lfayda i tesɛim ma tenɣim-tt? Mačči lukan ad tt-tezzenzemt d taklit ay axir ad tawim deg-s idrimen?" Ssawlen-d akk imir, nnan-as: "Ha, d tidet, d tikti igerrzen tayi." Ihi mi msefhamen uɣen awal-is, iwɛed-iten ad sen-tt-izzenz i yiwen d amsenzu d ttajer yessen-it nezzeh. Xersum aqerruy-a imukar amaynut, yerna yeqqim kra n wussan din deg ifri-nni. Deg imir-nni, taqcict-nni tekkes tugdi-nni deg wul-is, deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad ttemxeẓẓaren ad ttaḍsan. Tefreḥ aṭas mi tt-id-isellek urgaz-nni deg lmut. Akken daɣen i ferḥen merra imukar-nni imi myussanen, sbedden-d aqerruy amaynut f terbaɛt-nsen, ɣlin imir f lweɛd n tissit bɣan ad cɛecɛen. Afulay mazal ittkemmil deg wawal-is. Inna-k d acu i yi-yeswehmen deg teswiɛt-nni mi tessen akkenni, imṭebber-a amaynut d netta i sen-d-ismarayen, lameɛna netta ur itess ara. Yerna rriɣ lwelha ɣur-s, ẓẓareɣ-t-id d acu d aɛeqqar-nni d-issefsaw akken ɣer lkisan-nsen. Xersum ur ɛeṭṭlen ara ruḥen deg-sent deg yiṭes, ur ẓrin anda i rsan, ala aqerruy-nni-nsen amaynut i mazal ur iṭṭis ara. Xersum ur ɛeṭṭlen ara, yewwi-ten nuddam tteɣlayen yiwen yiwen ur ẓrin anda rsan, ala aqerruy-nni-nsen amaynut ur neṭṭis ara. Aziɣ d akellex i sen-ikellex. Ikker imir iddem-d amrar iqqen-iten merra ur zmiren ad ḥerrken, irra imir ɣer teqcict-nni, ibra-yas-d, ikkes-as-d ssensla-nni, akken daɣen i d-ibri nekki, ikkes-iyi ssensla-nni deg uṭar-iw, izwar irkeb-d ɣef uɛrur-iw, irna yesserkeb-d taqcict-nni deffir-s, ssin akin neṭṭef abrid-nneɣ, yessaweḍ-aɣ almi d axxam-is. Nufa-d iman-nneɣ deg uxxam n tmeɣra. Dinna i fehmeɣ belli ziɣ d win i d argaz-is, d isli-nni d mmi-s ɛemmi-s ɣef wacu i s-tettḥekki akken i temɣart-nni. Aziɣ ayen i yeḥrec, gedha yes. Aziɣ issexdem lɛefsa-yi i wakken ara d-isellek tameṭṭut-is. Xersum ssin ssin yerra imṭebbren n temdint-nni, wwin-d iserdasen d iɛessasen, issken-asen abrid, yewwi-ten-d alma d ifri-nni, ttwaṭṭfen imir imukar-nni, tthennan deg-sen. Ihi ay aytma, tamacahut mazal ur tfuk ara, ad s-d-nkemmel deg la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun, ǧǧiɣ-awen lehna.